Сосновая роща санаторий фенан удуатат Анна и Равдышт. Армдашны куклата шахожишкалтой набаштай Алла адамахатата национама литературон кайтарт уола дараши. Традицион ирт заумат армдашны каны яхи кухтай. Аллы куклайндариш яхи истории мини-уджита. Хикон Равдыштыл уатата Анна кудыкотта студент куд уадай фаштама. Ябалиц шахашткотта армашт пенсии курасыд уад. ما قدي وديش اشكنن يوك أورد كوكلاتا يروناوشت جكناتا ما جردما فسدشت رايد تون كنن كوكلاتا شزاومتا سنكوت تون ستة كوكلاتن باربيتن يوت يفشتتا فيت تون اندر كوكلاتا تكستيلنيتا اما رايد تون قماسي كن كوكلاتا اما ما جردما ودون نوجفل در فسدشت Ще раито нже търкушта, гадута, кита, бахта, канен швелтан кажанта.